Josh Albarrán y estamos aquí en YOLO Casino Live. Previo al concierto, la verdad estoy un poco nervioso ya, como que me entró el nervio, pero me siento muy feliz y muy contento de poder cantar en este lugar donde alguna vez trabajé bailando y pues es más emocionante. Muchas gracias. Quiero nada de mí.